Ano nata Iskaramuza na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Pagluwas sa harong, may taklong anhawong, ibang paghadip na madakop ni COVID. Ang keychain na dara, may sabit na pangontra, alcohol, sanitizer na sarong katerba. Magayo na Kuya Bunjing ang kulay ko digde. Tinanggal na kaya Kuya Bunjing so filter baga dyan. Biyok na sa Sabi kanina ni Tata Ping, so kulay red niya na, naging fuchsia. sinda, napapagal na. Mga palpak na programa, nagdag pa sa problema. Mag-ingat. Ayan, ano natangog po nindo, original composition po yan ni Sir Plock Chavenia. Daku, Dyan sa Bicol University College of Arts and Letters. kanur, Nahiling ko kaya ni Kuya Bunjing, tig-post na ni sa Facebook. sa kwarto mong naglamaga na. Yan, para yan duman sa mga estudyante nga niyaon lang sa kwarto nagmo-module. Na kung dati dahil naglilinig, tawara ngayang time. Pilihan, mga resorts, restaurant, gusto hunta ka ito. Diyos, maray na pagkauto po sa inyong mga tugang. Natagaring ito malumbayon ang background mo. Bagong patakaran, sa panahon na kita nakakulong sa satong istaran. Dakul ang naupdan ka, lalo na kan mawaraan sa tong pagduro pilhensya. Ayan. Diyos, maray na pagkauto po. Ay mo sa time. Magdi sa DZGB. Nguna na pagkauto. Ano lamang tabian sa inyong pangutuhan dyan? Ika Kuya Bunjing, ano duman so binanatan mo? Ha? Gulay? Pakbet? Ako, gulay na. Ang pag-uunang katotsad, gulay na langka. Ito pala, ogob. Oh, so day po tabi dyan nakakaaram kung ano ang ogob. I-search na tabi ninyo. Takaswa po, nag-search kami ni Chad kan Talikod Pedro. Ni Sir Henry. Ito pala, so tiga karawatan mi kang aki na so tigigibuming ano, so kuro kalunggay baga. Ang kaibanan ko po sa Lalo Technical, si Kuya Ramir Tanay. Sa IT niya dyan si Richard Astor. Sa newsroom niya po dyan si News Director Edwin Peralta and si News Manager Mardila. Ano ba ya Kuya Bunjing? So mga day pa po nakapagrehistro sa Comelec. May mga tanda ko Kuya Bunjing na mag-alas 4 pa sa nakimamaga. Nagpila na. Pero ang nakuang number Kuya Bunjing, number 60 na. Anong oras daw nagduman? So naka number 1. Ito po pala na dangogin do kaninang kanta. Kay Sir Plock Chavenia po ito. Manungod digdi sa COVID-19. Dahil as of now, basado sa update ka na DOH, igwa po nin 168 newly reported sick cases kan COVID-19 digdi sa Bicol region. Singkwentaydos kayan ang hali sa probinsya kan Albay, tiga 19 po ang Daraga and Legazpi City. Aharong, may taklong anhawong. Sa ginubatan, igwa po nin tulong positibo, tigduwaan Bakakay, Uwas, and Pulangi. Ang keychain na dara,
Tigsararo po ang Kamalig, Malinaw, Manito, Rapu-Rapu, and Tabaco City. Tayo sir na sarong katerpa. Ang Camarines Norte, igwa po nin 31 positibo, 24 kaayan anhali sa Daet, and 7 po sa Talisay. Kamugtakan sa ngunyan. Ang Camarines Sur, mantinidong may double digit sa mga positive cases, 18 kaayan anhali sa Naga City. Sa problema, mag-ingat na sana takundai mabubua. 12 kayan anhali sa Goa, tigtuloan Iriga City, and 3 sa Libmanan, tigsararoan Bato, Buhi, Calabanga, Kanaaman, Gainza, Lagunoy, Nabua, Ocampo, Pasakaw, Presentacion, and San Fernando. Tumong naglamaga na. Ang probinsya po kan Catanduanes and Masbate, 0 case po yan. Ang Sorsogon, igwa po nin 37 positibo, 12 kayan sa Sorsogon City, 8 sa Huban, 5 sa Erosin, 3 sa Castilla, tigduwaan Gubat and Magallanes, tigsararoan Barcelona, Bulan, Matnog, Pilar, and Preto Diaz. Sa Ang makamurumundo di Kuya Bunjing, ta 14 ang nagadan. nakita nakakulong sa sapo. 8 sa Camarines Sur, 3 sa Sorsogon, 0 sa Legazpi, and 2 sa Naga City. Speaking of Sorsogon po palan, duman po palan sa mga motoristang nag-aagi digdi sa may parteng Bunker 1, lusot po tabi dyan sa may parteng Sugoy. Pon ko kasuhapon, sarado po iyan dyan na highway na iyan. Kung kaya sumay maaragi po dyan and may balak pa pong mag-uli sa Sorsogon, day po kamo dyan makakaagi. Ang ihadit si ina ko. Dahil ano po digdi, may tiglaag dyan na sumanga, sinako ba Kuya Bunjing na daga? Plus sumanga drum na tiglaag duman. Pagmati mo, Iyan po tiga po ta kay Sir Dong Mendoza, and ang si kasimbagan niya po, maganda. iyan po request kan DPWH Regional Office number 5 dahil sa mga mauruli mananggad talaga sa Sorsogon, dahil na nag-aagi duman sa checkpoint sa may Putsaw. Dahil sa inina nagiging lusutan kan mga biyahero. Which is tama man ko ta na. Pero syempre, Isip so kasubang nga ni may nagpaabot sa kuya aki informasyon na may palalaog da Kuya Bunjing, paluluwas haling parteng southern part kan Legazpi. po. Paluluwas ko taan ng ambulansya pasiring dyan sa Sorsogon. Iyon ako taan na may haraning ospital kung may emergency. Pero since nga nita sarado ini, Tatan. day po nakadiretso su ambulansya. So ayan magsunod na lamang po kita sa minimum health protocol. Dahilan nyaon pa man giraray po ang COVID-19. Medyo walang kaudigdian na COVID-19 case sa Bicol ay sa Legazpi. Ang magkataning na syudad and munisipyo ang Daraga and Legazpi igwanin pig 19 kaso nin COVID-19. Sabi ni Sir Raul Ahero Cordovilla, napakagayon kang background. Diyos maray na pagkauto kay Sir Joseph Nares. Siring man kay Sir P, yun na naghihilingon yan sa tuyang DZGB News Online. Sabi man ni Sir Louie Ariola, hi Ma'am Angel, maray na udto tabi watching from Sorsogon City. Ay, duman po palan sa mga nag-aaralat ka na TikTok videos. Kan sa tuyang mga namumutan na mga lola and lolo, pa rin na po indong supportaran ang sa indong mga kapamilya na nag-entra po sa TikTok challenge kan na DZGB. Hanapon lang po nindo ang DZGB News Online. Nakapin po yan duman. And niyaw po duman sa comment section so mga entries po kan sa tuyang mga lolo and lola. Ang magiging awarding ceremony or announcement of winners sa Sabado po yan mangyayari. Ano Kuya Bonjing? Tama ba Kuya Bon? Sabado mangyayari yan. Kaya antabayan lang po nindo.
Sabi ni Sir Ronnie Serazo, good PM Angel watching from Bacoor, Cavite. Pa-shoutout naman po, taga Barangay 16, Tarlac, Washington Drive, Legazpi City, Albay. Oy, happy birthday kay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Happy birthday po, Kong. Ano, Kuya Bonj? Tigliliad-liadan ako ni Kuya Bunjing. Oras na naman po para kita magsurusiriblagan. Ang nakabanan ko sa technical, Kuya Bonji. Sa IT niya dyan si Chad and si Direk Edwin. Sa newsroom, kaibanan si Sir Mar de la Cruz. Ako po ang sa inyong nakaibahan. Sa aga po ang tabayan ang programang desisyon na Bicol 2022. Kaibahan si Kuya Luens Bursi Barsana asin-an sa iyang mga bisita. Bye-bye! Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998